Kandak barikuik, kito galek kandak dari Wan Sidi, jo rombongan Datuah, Bang Jeff dan kawan-kawan dari Rampanai Batipuah. Bakandak lagu ka 50.000, ka lagu panaragan baliau, Jao Tambangan. Rombongan dari Rampanai, Jao Tambangan dimintaknyo, di ma kusuik ka salasai, ujuang jo pangka indak basuo. Karam lah ko badan den, di ma lah ko nyo kini, di ma lah kusuik ka salasai, ujuang jo pangka indak basuo. Diagiah Jao Tambangan, urang Rampanai mamintaknyo, bara bana datang cobaan, dipataguahi mangadi dado. Asoilah buliah sajo, dada sayang jadi juo. Tapi saraiknyo ciek, jan udah lah remang mato. Di ma bana cando Rampanai, di bawah simpang kubu karambia, alah jaleh indak sasuai, tangga dek adiak kuciang mayia. Karam lah ko badan, oh, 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 di ma lah nyo kini, di ma nyo kasiah, ka sasuai adiak tasabuik ka kuciang mayia. Lah nan inyo alah kuciang aia, oh, nan iko alah kuciang garong. Asa kandak alai ka bulian, ka bini urang sayang tadorong. Karam lah ko badan, di ma lah nyo kini nak babulo, kasiah tadorong dek ula muluik manio. Sabanta, Pak, boleh. Sabanta dulu. Ko nan partamo dari Bulek, ucapan selamat datang dulu kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak pagurau nan lah maluangkan wakatu manghadiri acara gurau kito dalam rangka syukuran pernikahan adiak kito pado malam ko. Ateh kehadiran, kedatangan mamak dunsanak, kami ateh namo silang bapangka karajo bapokok, mangucapkan tarimo kasih dan mohon maaf pulo kalau sakironyo kehadiran dunsanak kok kurang sasek jo sapo, sagalo sasuatu kurang talatak pado tampeknyo, maaf dimintak banyak-banyak. Dan kaduo pasan ka Mak Son. Mak Son, Mak Son, iyo ka mancari urang rumah. Di siko ado bana sadang perai, ko Etek Iratna. Tek Hinun namonyo. Ko dari mamak Mas Fan Pahlawan, Gaek Singgalang dari Padang Panjang, manompang pulo di lagu iko mangucapkan salamaik bagurau dan salam kapado dunsanak kami nan hadir pado malam kini. Selamat menempuh hidup baru kapado kaduo mempelai. Dari Gaek Singgalang, Sutan Pahlawan, jo rombongan dari Padang Panjang. Tolong, Son. Iyo ka mancari urang rumah, Son. Urang asiang lah mamintak lagu, lain kuliknyo pado kito. Jo nan itu nambek lah ragu, bisuak dietong ampek mato. Karam lah ko badan, di ma lah nyo kini kalau nan itu nambek lah ragu, bisuak dietong ampek mato. Tasabuik Mas Sutan Pahlawan, pacah manih kan lai tibo. Iyo, tigo ramah tangga, galeh lah banyu juo. Garam lah ko danarinyo, oh, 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 ye, di ma lah nyo kini gigi api. Garam mana tangga, galeh banyu juo. Diagiah Jao Tambangan, sabanta, Pak Tuan Sidi. Kato Ison baliak. Dipapanjang masih dari Rampanai kawan Sidi Datuah jo rombongan. Ison dek sanak buliah. Hop, sabanta, Maskot Pahlawan. Dan siriang riak jo galombang. Siriang kandak dari Wan Sidi Datuah jo rombongan Rampanai, dari Mak Sutan Pahlawan, yo Ison jo nek sanak buliah. Rampanai kan lai datang, Mak Pahlawan kan lai pulo. Kaden pikia den timbang-timbang, bia marando samantaro. Karang timbang, tanyo kini aluh den pikia den timbang-timbang, bia marando samantaro. Kan lagu iko nan baminta dari Rampanai di dalam ko, bana bakato indak ado den nai ka tau juo. Andalah Sidi ai, iyolah Datuah ai, bana bakato indak, nan dek den nai ka tau juo. Macam mano? Dari sisi aluih, dipapanjang jo ka lagu iko, sabalun pindah mikro ka nan lain, ulang baturosa baliak. Sisi aluih jo laki rang banyak, papa singgah nan lai pulo, bana-bana bakato indak, nan dek den nai ka tau juo. Ragu nan den dinyo, den di ma lakonyo kini, bana-bana bakato indak, nan dek den nai ka tau juo. Kan lagu iko bakandakkan, baganti mandendang, rangkok ado mati di dalam putiah, baraso basingajo. Sansai nako badan den nenek, di ma nakonyo kini, di siko baratian. Wan Sidi. Tikam pulo di Bu Dosen. Ya, dari Wan Sidi ado pasan. Tolong Bu Dosen. Sabalun kito puta leko baliang-baliang, Bu Dosen antakan dulu Wan Sidi jo rombongan dari Rampanai di lagu panarangan baliau, Jauah Tambangan. Dipapanjang di Amak Sidi, anak niko lah manari pulo, mangasah ka ujuang tali, putuih baraso lah basingajo. Karamalah lako badan den, di ma lakonyo kini, mangasah ka ujuang tali, putuih baraso lah basingajo. Lai mandanga mandi sitiran, urang Rampanai ko lagunyo, buruak baiak tolong diganggam, isuak ko ado kagunonyo. Karamalah lako badan den, di ma lakonyo kini, buruak baiak tolong diganggam, isuak ko ado kagunonyo. Coba lah. Iyo, Wan Sidi, Datuah. Lah panjang pulo ka lagu Jauah Tambangan. Kito tinggakan dulu kartu kito dalam baraso banyak. Di lagu berikuik kito papanjang dan di lagu berikuik pulo kito papanjang.